55 утӑм тӑршшӗллӗ лаптӑка ҫурт вырнаҫтараймӑн. Ҫавӑнпа та Матызалка урамӗнче ҫӗнӗ лавкка тума юрамасть. Ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳ тӑваҫҫӗ унта ӗмӗр-ӗмӗрленӗ ҫынсем. Аса илтеретпӗр, Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ районӗнчи халӑх тирпейлесе тӑнӑ кану вырӑнӗнче суту-илӳ центрӗ пулать текен сас-хура тухнӑччӗ. Ҫав ҫӗр лаптӑкне хула администрацийӗ аукциона тӑратнине пӗлсен халӑх хумханма тытӑннӑ. Пӗчӗк лаптӑкра ҫурт-йӗр тума хӑюлӑх ҫитерекен тупӑнман вара. Эппин, ача-пӑча вылямалли лапам сыхланса юлать. Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнче вара лару-тӑру чылай ҫивӗчрех. Шупашкарти Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗ, Элкер тата Хасов урамӗсемпе чикӗленсе тӑракан 9-мӗш, 11-мӗш тата 13-мӗш ҫуртсенче пурӑнакансем чан ҫапаҫҫӗ. Ҫур ӗмӗр каялла хӑйсен аллипе лартса ӳстернӗ хурӑн катине тӗп тӑвасран, унтан та ытла утса ҫӳремелли сукмаклӑх та пулин вырӑн юлмасран шикленеҫҫӗ вӗсем. Ҫакӑнта пирӗн халь котлован чавса кунта мӗн пысӑк ҫурт лартасшӑн шутлаҫҫӗ, лартас тесе шутлаҫҫӗ. Администраци такам пӗлмест. Халӑх ӗнтӗ ҫав ҫурта ларттарасшӑн мар. Пирӗнтен ыйтмасӑрах тӑваҫҫӗ. Кунта сквер, ну, паллах, йывӑҫсем ӳссе ҫитӗннӗ 50 ҫул кунта ҫапла ҫитӗнсе. Пысӑкланса кайнӑ йывӑҫсем. Ачасем выляҫҫӗ, карчӑк-кӗрчӗксем, ватӑ ҫынсем тухаҫҫӗ. Пурне те лайӑх пурӑнма. Аван хӑнӑхса ҫитнӗ. Ачисем шутсӑр нумай кунта. Хурӑн катипе юнашар вырнаҫнӑ ача пахчин ҫӗр лаптӑкне иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенче Страмон Киттер фирма туяннӑ. Кунта халӗ тӗрлӗ офис уҫнӑ. Таврари ҫӗр лаптӑкне вара тара илнӗ. Уншӑн хула хыснине усӑ курман пулин те вунӑ ҫулта 18 миллиона яхӑн укҫа кӳнӗ. Ҫав вӑхӑтрах кунта ӗмӗр-ӗмӗрленӗ ҫынсем те кашни хваттертен укҫа пуҫтарса сквера хӑтланӑ. Провели освещение. Ҫутӑ кӗртрӗмӗр, саксем вырнаҫтартӑмӑр, вылямалли вырӑна тирпейлерӗмӗр. Ачасем валли турӑмӑр вӗт. Арбитраж сучӗ мӗншӗн ҫакӑн пек йышӑну тунине эпир ӑнланмастпӑр. Иртнӗ кӗркунне кунта хула депутачӗсен ушкӑнӗ килсе кайсан халӑх лӑпланнӑччӗ. Анчах нумай хваттерлӗ ҫуртсен картишӗсене хӑтламалли программӑна кӗрсе юлни, Ахасов ячӗпе хисепленмелли пулас сквера 6% чухлӗ тӳпе хывни ыйтӑва татса памасть иккен. Этот дом запроектирован таким образом. Хула строительствин йӗркисене пӑхӑнмасӑр патшалӑх тӗрӗслевӗ витӗр нимӗнле проект та тухаймасть. Тӗрӗслев пӗтӗмлетӗвӗсемпе икӗ эрнерен паллаштарма пултаратпӑр. Каласа хӑвармалла, проект тӑрӑх унта ачасем валли пӗчӗк сквер тата сцена та вырнаҫтармалла тенӗ. Икӗ эрне кӗтме йывӑр мар. Ҫак таранччен усламҫӑсен халӑхпа куҫа-куҫӑн тӗл пулма мехел ҫитнӗ пулсан ку ыйтӑва тахҫанах килӗштерсе ҫитермелле пек. Халӗ вара ҫынсен икӗ пайран тӑракан 13 хутлӑ ҫӗр айӗнчи гараж вырнаҫтаракан ҫурта урӑх ҫӗре куҫарма ыйтакан ҫырӑва Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ валли хатӗрлеме тӳр килет. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Ольга Пырочкина, Андрей Спиридонов.